Dyma ni felly, cloci yn barod, beirniad yn barod, cneuwyr ffwrdd â chi. Greg Evans ar 1, Jeff Sadler o Zela Newydd yn absennol. Jeff Evans ar 3, Brian Pugh ar 4 ac Andrew Rees ar 5. Ac mae'r rhain yn gneudwyr brwd allai sicrhau chi. Un o heriau corfforol mwyaf ffarmio ydy cneifio. Mae rhaid chi fod yn ffit, mae rhaid chi fod yn hyblyg, a mae'r bechgyn yma yn dal yn y gystadleuaeth yma, sef yr un i veteraniaid dros 61, yn dal ati i ymarfer i crefft. Neb mwy na Brian Pugh ar stondin y rhif 4, sydd yn sicrhau fod na wyn yn y cefn yma a bod popeth mewn lle trwy'r wythnos. Ac rwan yn fodlon cystadlu hefyd. Rownd y glys gyntaf na, mae Jeff Evans yn mynd, yn ta'n gneifio'r arbennig o brofiadol ac yn edrych ymlaen i gystadlu yma bob blwyddyn. Greg Evans ar 1, wedyn ar y stodiau hirion y fan hyn, yn rheoli'r oen anesmwydd na yn dda. Andrew Rees yn y pen draw yntaf, wedyn mynd drost yr goes ôl na, goes blaen gyntaf, a wedyn lawr y môr at y goes ôl, a gawn ni olwg ar Brian Pugh o gwbl tybed, achos mae Brian Pugh ar y teg iddo fo yn gwrthod gwisgo'r vest. Mae o'n dweud bod o'r rhy hen ar gyfer arddangos i gorff, ac mae o hefyd yn cadw i gap stabal ar ei ben. Ond Greg Evans yn fan hyn, o na chi, Andrew Rees, dyma fo i chi. Andrew Rees wedi sleifio i orffen cyn pawb arall, o'n i'n meddwl yn siŵr mae Greg Evans fyddai. Tybed ydyn nhw wedi gwneud digon i fynd trwodd i'r rownd derfynol, gawn ni weld yn y man, ond beth am y Jeff Evans y fan hyn? Cael hwyl dda iawn ar ni o Brian Pugh wedi pwyso'r botwm coch o'i flaen o. Mae'n rhaid bod y cap stabal na wedi gwneud gwahaniaeth iddo fo. Chydig o drawiadau ar ôl gan Jeff Evans, tacluso y goes ôl na, a cofiad a di am y botwm coch. Jeff Evans. Dipyn o gymredwyedd gan y gynulleidfa fan hyn sy'n gwerthfawrogi gweld yr hynafwyr yn dal i ymarfer i crefft.